أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Phralen pale. Na džanava kova samo dali kamera ili šaj hasa ko. Šaj, a? Pa bujrum. Ja. Bismillah. Inšallah, phralalen, pošto na hine ko plani, me akana pale me, elhamdulillah, nane problemi. Inšallah, ka kera o naslov lesko ka ovel o ders, inšallah, soj tano odova islam. O islam, phralalen, jekh lafi arapsko, so značinel pokornost e Allaheske. Te ove pokorno e Allaheske. Hem sikavol či valjan te pokorine tut na samo tu kana mange Allaheske, nego celo to životo valjan te pokorine tut Allaheske. Akava islam. Na o islam kana tu mange, kana tuke perel ko ćefi, kana to imani baro, ili pa kana Ramazani, ili kana dek Bajrami, ili pa kana dek atmosfera šukar, dek seminari, e tad, mašallah, tu inan musliman. Nane odova islam. O islami dži na mere valjan te kere ibadeti. Dok na mere. Znači, stalno, stalno, phralalen. O islam, phralalen, na lo posebno jekhe manušeske ili pa jekhe narodoske. Na. O islam alo cele svetoske. Na lo samo Arapijenge. Te bine, a, Arapija, on i Arapija, čhave. On mora te džanen o Kurani. Amen ne mora. Na, hem tu da ijan musliman. Tu da mora te džanen o Kurani. Tu da mora te sikljove sar te le avdezi, hem tu da mora te sikljove sar te pere ki sedžda. Soske hem tu da inan muslimani, soske o Kurani bičhaldo saringe. Saringe. Svako manuš so lilja o islam, sar pi vera tano muslimani. Nane problemi soj tano ov po nacionalizmu. Aj tano Nemco, aj tano Italijanco, aj tano Šveđani, aj tano Amerikanco, a na džanav soj tano. Lilja i vera islam upo peste, ov i tano muslimani. Ov i tano muslimani. E akana, jekh Nemco, Hans, lesko anav. Jekh Italijani, Antonio, so džanav lesko anav. Hem kala jekhe muslimane Ibrahim, Muhammed, Ismail. Akava Hans, akava Antonio, priminđa o islam. So znači odova priminđa o islam? Počminđa te kerel pandž namazija, dženeti. Inšallah. Ava Muhammed, Ibrahim, Ismaili, na kerel namazi, džehenemi. Soske o anav na kerel tut muslimani, nego te buća keren tut muslimani. Pazin, to anav so Ibrahim, Ismail, Muhammed našti dža ko dženeti džuka. Nego te buća so kere Allaheske, e odova ikerel tut ko dženeti. Odoleske o Muhammed, o Ibrahim, o Ismail. Elhamdulillah, Allah dinđa tut možda šukar anav. Te phirave sastipna. Ama pazin, Muhammed. Male o muj e Muhammedisko sallallahu alejhi ve sellem. Male lesko muj, soske odova e anav e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Džanen, phralalen, kana šunav okova Muhammed, ava dikha le mato, Allahu ekber. Ma na nervozirel ma soj tano o mato, nego nervozirel ma soske phiravel o Muhammed anav. Soske me lakerel o anav. Odoleske o Muhammed. Molinav tut ko Allahesko anav. Irin tut ko drumo e Muhammedisko sallallahu alejhi ve sellem. O Allah phenela amenge ko Kurani, ki sura Al-Bakara, 128-to ajeti, phenela: O tu amaro Gospodari, ker amen muslimanja, hem ko to amaro poreklo, ker te ovel muslimansko poreklo. Znači, ker amen muslimanja. Hem amo poreklo, so znači amare romni, amare čhave, amare unukja, te oven muslimanja, inšallah. Znači, akija dova valjani te kera Allaheske subhanahu ve teala. Amare čhave te oven muslimanja, phralalen. Odma te vakera, phralalen. Na valjani te vakera, hem dosta vakerđam. Mo vilo i pači čisto. Me soske te postina? Na mudarđum nikas. Soske te džav ki džamija? Mo vilo pači. Džane, phenel, ko farinel pe, ko džal ki džamija? O haramdžije. Soske? Te kosen pe haramija. Akava i šejtansko lafi. Akava šejtanja vakeren. Soske? Soske na mangen te čhiven e manuše te džan te keren ibadeti. Hovaven la džuka. Dosta phenđam. Mo vilo čisto, mo vilo pači, mo vilo čisto. O vilo čisto perel ki sedžda Allaheske. Sar vakere soj to vilo čisto, sar? A džukhar? Pa amen na dikha amare vile. Dali to čisto vilo, dali mlov čisto vilo. Amen dikha o buća so kere, e prema te buća, amen odredina dali to vilo čisto ili na. Te buća so kere Allaheske. Odoleske dosta više vakerđam, phralalen, odova. Phenela Allah subhanahu ve teala: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. So phenela Allah subhanahu ve teala? Vaker: Ako mangen e Allahi, sledinen e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Tu mange Allahi? Isi tu čisto vilo? Sledin e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. A o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem pelo ki sedžda. Kerđa namazi, postinđa Ramazani, dinđa zekati, gelo ko hadž. Akava i čisto vilo. Akava i čisto vilo. Pa o Allah ka mangel tumen. Hem ka oprostinel tumare haramja, o Allah tano odova so oprostinel, hem ov i tano milosno. Akava i tano o Islam, phralalen. Akate phena, te sledina e pejgamberi e Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, ako manga e Allahi. Pazinen, phralalen. Avdive, na te phena razne islamija isi, se jekh islam isi. Ali o manuša keren razno islam. So phena amenge? Ma te sledinen akale. O vehabija. O selefisti, so džanav me. Ako amen inam vehabija, hem o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ine vehabija. Soske amen sledina le. Onda sledina le amen. Vakerin tumen amenge, so kera amen odova so na kerđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Amen tumenge šaj vakera. Odova so keren tumen, amen phena, akava na kerđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Soske, nane tumen dokaz so keren. Mangav te phenav, okola so keren bidatija. So na keren ibadeti pravilno e Allaheske subhanahu ve teala. Phralalen, o Allah subhanahu ve teala na priminol hadetija, nego priminol ibadetija. Amen pobut kerđam hadetija nego ibadetija. Ali elhamdulillah, so Allah phravđa amenge o svetlo. Amen živinđam ki tamina. Taro svetlo, subhanallah. Taro svetlo, dikh šukar. Beš ko svetlo. Zamislin ko 12 raća te avel dži ko tak, ačhal ki sedžda. So ka phene, ej, tharla. Na dikhe ništa. Ali kana taro svetlo, odova i čisto, dikhe jasno. Akava i tano islam. I sunna e pejgamberiski, sallallahu alejhi ve sellem, phralalen. Vallahi, phralalen. O islam meninol to životo. I sunna e pejgamberiski sallallahu alejhi ve sellem meninol to životo. Phenol, ki ti tamina čhivol tu ko svetlo. Ki ti depresija čhivol tu ko rahatluk. Ki ti nepravda ki pravda. Ko to kufr ko imani. Ko to lošno mišljenje ko šukar mišljenje. Akava i o čačutno životo islamisko. I sunna e pejgamberiski sallallahu alejhi ve sellem, phralalen, tani sar i ladža e Nuhaski. Džanen istorija koto Nuh alejhi selam. O Nuh alejhi selam kerđa i ladža ko sred more. Hem phenđa: Hajden, hulinen andre. Ko ka huljol andre, ka spasinol pe. Ko ka ačhol avrijal, ka topinol pe, ka merol. Ko hulilo ki ladža, spasinđa pe. Ko ačhilo avrijal, toninđa pe. Hem akija i ladža e Nuhaski alejhi selam tani i sunna e pejgamberiski sallallahu alejhi ve sellem. Hulinen ki sunna. Sledinen sunna, ka spasinen tumen. Ako ačhen avrijal, ka topinen dži, ka meren. Ka meren. Odoleske, phralalen, akava e životo so sikavela amen o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ko odazivini pe e Allaheske hem e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem, ov i tano dživdo manuš. Ko na odazivini pe Allaheske hem e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem, ov i tano mulo. To sabe me dživdo inum, na, tu mulo inum. Mulo manuš so phire. Soske? Na sledine e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Tu inan mulo. A pošukar te ove mulo nego dživdo. Dživdo inan, ama na sledine e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. A pošukar te ove mulo. Adaleske, mo phral, nane dživdo okova so hal hem so pijol. Nego dživdo i okova so odazivini pe Allaheske hem e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem. Akava i tano dživdo. Akava i tano dživdo. Hinan dživdo kana odgovorine Allaheske hem e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem. Isi manuša mule. Amen džana so mule. Ama ke muslimanenge vile tane panda dživde. Primer ko? O Ebu Hanifa. A mulo. Panda amen vakera lestar. O Melek, o Šafija, o Ahmed, o Buhari, o Muslim, o Ibn Tejmija, panda akala šejha, on odavno, odavno mule. Ama ke amare vile panda dživde. Hem dži ko sudnjo dive ka vakeren pe olendar. A okola so kerde haramija, dali pomeninen pe? Hem kana pomeninen pe, pomeninen pe ko harami. O harami. Pomeninen pe panda. Oja. Ama pomeninen pe ko harami. So kerđa širk Allaheske subhanahu ve teala. Kobor dersija kerđam, phralalen. Kobor vakerđam, vakerđam, badiha. Na mangol te priminol. Džane soske? Oleske o kibri upre. Me beršenca re, ake 40 berš me musliman. Me ake 40 berš džav ko džamije samo Bajram pa Bajram. Akana tu ka ave mange te vakere mange so i islam. Oja, kotar ikliljan akana tu, ake 40 berš amen ništa na šunđam. Tu 40 berš hinan ko islam. Ama na hinan praktikant, na praktirinđan odova so džanđan tu. Odova nane islam, vakerđam na početak. O islam i 24 sata te ove musliman. 24 sata te ove musliman. E odoleske, phralalen. Vallahi, kobor ajetja vakerđam, kobor hadisja vakerđam, ama badihava. Ama, kana šunena sine o sahabija, o amala e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem, jekh ajeti, ili pa jekh hadisi, odma čhivena ki praksa. Odma. O Ebu Dahda, radijallahu anhu, kana alo ajeti, o ajeti so prenosini o Ibn Mesud radijallahu anhu, phenela, alo ajeti kote o Allah subhanahu ve teala: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Ko ka del, phenel, tumendar Allaheske poklon, jekh šukaripe. Džala Ebu Dahda, phenel, ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Phenel: Ja Resulallah, ako amen da diso Allaheske, so del o Allah amenge? Phenel: Dženeti. Dženeti. Phenel: Dženeti. So phenel o? Hajde, hajde, hajriske, ja Resulallah. Dode po vas. Hajriske, phenel, so? Hajriske neka ovel ke, phenel, mi bašča. Mi bašča isi la 600 palme. Ki svaki palma del hurme. Sa, phenel, dav le, phenel, Allaheske subhanahu ve teala. Sa, na phenđa 500, ja Resulallah, mange 100. Na phenđa 100 tuke, mange 500. Na, na. Sa so hine le, phenel, sa Allaheske da. Gelo khele o Ebu Dahda. Ki pi bašča leski romni hem leski čhaj. Phenel pe romnjake: Oj romnije, phenel, niklo avrijal, niklo. Phenel: So ulo? Niklo avrijal, romnije, se akija bašča, phenel, nane više amari. Soske, phenel, so kerđan? Phenel: Dinđum la e Allaheske. Allahu ekber. Dikh so phenel jekh romni uputime ko islam. So phenel? Elhamdulillah, Roma. Tu dinđan hari, a Allah ka del tut pobuder. Hari 600 palme. Jekh palma sar avdive jekh Mercedesi. Kana računja ko Mercedesi, bol buti. 600 Mercedesi te de Allaheske. A i romni leski phenel hari. Dinđan, o Allah ka del tut pobuder. Allahu ekber. So bi phena sine amare romnja? A dilindiljan more? Kukuro matillo. 600. Pa amenge bre muk barem duj kotora. So ka han o čhave? Odova bi phenela sine amare romnja. Aba i romni, koto Ebu Darda na. Sa! So plus kerel i romni. Ine i čhaj tikni. I čhaj lilja jekh, ok, isi ma prilika te la. Jekh hurma. Hem čičala ano muj. Hem i daj nikalol i hurma kote čhaj ko muj, hem phenel: O mi čhaj, ma te has akava, se akava nane amaro više. Akava Allahesko. Hem frdinđa le phenel ki bašča. Allahu ekber. Frdinđa le, irinđa le ki bašča, nane više amaro. Amen dinđam Allaheske, gotovo, nane više amaro. Kaj asavke manuša. Samo so šunđa jekh ajeti, odma čičala ki praksa. Amen beršenca šuna ajeti, a hem hadisi. Beršenca! Hem ništa na čhiva ki praksa. Ništa na čhiva ki praksa. Phenel, dikha kate sar odazivinde pe o manuša. Avdive amen rodaha pare džamijake po 10 evra. Ka de pare džamijake, nane, vala. Sa mi nane tut 50 evra, no masik počina telefon. To hendi. Hendi, sar vakeren tumen. Okova so ko vas. Mobilno. Okova kućno te vakera. Internet te vakera. Kobor čhave isi tu štar, kobor isi len 10, 12, 15. Sa isi len telefon. Sa odova koštinol. Allaheske 10 evra nane tut. Ladžavo. Hem ladžavo te ovel. Ako tu na de 10 evra Allaheske. A dikh o Ebu Darda. 600 palme dinđa, subhanallah. Na žalinđa. Nane problemi, o Allah ka del le. Phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, leske, phenela, o Allah zlatni palma ko dženeti ka kerel. Allahu ekber. Zlatni palma. Amen avdive na manga te da 10 evro e Allaheske. O Handala bin Abi Amir. Allahu ekber. But berša na hine ženimo, phralalen. But berša na hine ženimo. Elhamdulillah. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenela leske: O Handala, na hine ženimo? Phenela: Na. Soske, a o Handala akava bin Abi Amir na hine baš po lepoti lačho, phralalen. Pa niko na mango te del le čhaja. Pa phenel: Dža ko filani, hem phen so bičhalđum tut me te de čhaja. Akava radosno ka ženinel pe. Sar ka terne akana radosno, a na džanel so džakerel. Čal ko udar. Selam alejkum. Alejkum selam, phenel. Phenel: Aljum te manga, phenel, te čhaja. Bičhalđa ma o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, phenel, te avav te mangav te čhaja. O, phenel, mašallah, elhamdulillah. E pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem, nane problemi. Phenel: Na, na leske, mange. Tuke, e sa, phenel, te dav tuke akana sar. O, nane diso lačho, nane kova. Akana merinđa, ma pite ma. A i čhaj šunel. Phenel pe dadaske: Babo, čim phenđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, me mangav te džav leste. Allahu ekber. Nane problemi, a lačho, a nane lačho. O muslimani, praktikinel i vera, pel ki sedžda Allaheski, nane problemi. Phenel: Me ka džav leste. Phenel: Gili, hem i prvi rat oleste. Ov rača te šunel. Hajden, phenel, ki lufta, ki borba. Hajden ki borba, hajden ki borba. Ov uštilo, hem gelo. Gelo. Phenel, lilja po mači, pe graste, hem gelo ki lufta te marel pe ko Allahesko anav, ki borba. Marđa pe, marđa pe, hem mudarde le, hem mulo. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenel: Hajde te dikha ko mulo. Kana dikhen maškar odola mule hem akava sahaba. Pa taman te dolen le, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenel leske: Mukhen le, mukhen le, azadin le. Soske? Pa vallahi, dikha, phenel, hulile o melaće, hem na džakeren leske dženaza. Phenel: Mukhen. Ama džan ke leski romni, pučen le: So kerđa akava manuš, savo manuš akava? So alo melaće te na džakeren leske dženaza. Phenel, džan ki leski romni, phenel leske, o filan, phenel, to rom avdive nakhlja e dunjaja, inšallah ko dženeti. Ma phenel, so ke žal, so e ke buti? Phenel, vallahi billah, but berša na hine ženimo. E, phenel, erat ženinđa me. Erat ženinđa me. Hem šunđa poziv. So valjani te dža, phenel, ko Allahesko anav, phenel, darandilo te na zakasninol. Gelo hem džunubi mulo. Džunubi, džanen so znači? Bithovdo. Darandilo te na zakasninol ki borba ko Allahesko anav. Amen na daraha sabale te ušta. Ka amarel lačhe kreveti. Ka amarel lačhe dišeki. Ka amarel lačhe jorganja. Na daraha te ušta sabale. Ov darandilo te na zakasninol. Amen na daraha te na zakasnina sabale. Hem namerno na mukha o sati te zvoni. Se čhinde inam. Čhinde inam, namerno na mukha. Phralalen, amen džaha ko fitnes, sar vakerel pe kate fitnes, okova so trenirini mišiće. Sar? Bilderi, bilderi. Fitnes. Razuminđen. Svako dža te ovel mišića, te ovel razvijimo, te kova. Džane kana ka ove zoralo ko to mišića? Kana ka vaze i ćeba sabale, pam. Tad inan najrazvijimo. Tu vaze 100 kile dova tegija. Ova našti vaze jekh ćeba. Jekh ćeba sabale našti vaze. Soske? Nane tu dovoljno mišići. Na inan dovoljno e Allaheske subhanahu ve teala. A džanen, phralalen, kana ali i zabrana e rakijaki. Ali i zabrana e rakijaki, o Enes radijallahu anhu phenel: Jekh dive kerđum buti ko Ebu Talha, buti, so znači buti, služinđum len, phenel, rakijenca. Služinđum. Pa kote jekh buti šunav, čhalavol dži ko vudar. Pa phenel mange o Enes: Dža, phenel, dikh koj odova. O Ebu Talha Enesiske. Pa dža, phenel, phrava o vudar, hem jekh phenel mange: A šunđen, a šunđen, phenel, so ali zabrana e rakijaki. I rakija uli harami. Celi Medina, phenel, čhorde o balonja, o šiše, kova, phenel, len, uli len. Ko to vino hem ki ti rakija. Uli lo andre, akava, phenel, akala hine kotar pijen? Kotar pijen? Phenel, hej, džane so? Ali zabrana, phenel, i rakija harami. A hine len ko čaše ko vas. Harami, phenel, oj, bismillah. Odma irini. So me phenav? To ki čaše ko vas. E, džane so, pana kaja, pa posle harami. Ama kaja mora te pijav. A on odma, odma. Phenel, len, len i Medina, phenel, len uli ko ti rakija. Odma čite odova ani praksa, phralalen. Avdisutne amen phenama e phralenge, amo phral, harami be rakija ma pi, e me domaćini, phenel. Jekh duj kere. Na kera problemi, phenel, e romnjake čhavenge. Na mukha but muzika, harica. Domaćinski. Na kera problemi. Vallahi tu kere baro problemi. Na kere te romnjake problemi. Na kere te komšijake problemi. Ama kere Allaheske subhanahu ve teala problemi. A kana hinan e Allahija problemi, onda so, onda manušenca šukar. Leske valjani e Allahija te ove šukar, ova. Avdisutne muslimanja pučen, dali šaj te kinol pe kher ki kamata? Me hinum ki Evropa. Ake 20 berš hinum akate, počinava akava kher, gele mange o pare uzaludno, pa te la mange krediti, ka ačhol ma po 20 berš. Logično, šukar alo. Ama islamski harami tele. 1 centi, ako i kamata, ko odija buti so tu le, nane problemi akale dram, akale kher, akale usisivači, akale televizija. Ako 1 centi ote i kamata, onda i haram. Pa sar, phenel, mo hodža phenđa, oja šukar, pa to hodža lo krediti, doleske phenel tuke šaj. Jekh hodža lilja peske BMW X6, sar te phenav, šov. Lačho BMW. Pučel le o hodžo kobor liljan, a, phenel, na hine mange but odola cinze, sar phenel tumen. Na hine mange, phenel, but i kamata, haric. Sar be hodžo? O Allah ko Kurani ma tu hoja. O Allah phenel, ko lol kamata, hem ko do kamata, phenel, ov izjavinel borba, lufta e Allahiske. Borba te mare tu Allahija. Odoleske phenel ulema, kana merel dži ko so lilja hem so dinđa kamata, čhiven mači oleja ko grobo. So valjani mači? Pa kana ka uštel te marel pe Allahija. Se izjavinđa borba Allahiske. Tu mange te mare tu Allahija? Vallahi 100% našale. Tu mange akava dunjaluko te phene ko manuša, a, mašallah, so kerela čo. Domaći. Na inan domaći. Ne. Tu domaći inan, ako trpine tut ko to harami. Ma čhiv to nefsi te mangol odova. Mora džihadu nefs te kere. Te nefsija te mare. To nefsi mangol odova, to phen na nefs. Me valjani te šunav e Allahi, na tut. O nefsi mangol ači dramo, phen na nefs. Šukar ke kava Fiat, Kurano. Vozilo. Ama, ma ko harami. Ma ko harami. Leske phralalen, pazina amen ko to haram. Ama amen so i amaro problem. So phen, abe, inšallah, Allah ka prostinel amen. Ote amen na valjani amen but. But na valjani amen ko dova ajeti. O Allah ka prostinel, o Allah ka prostinel. A na džana, o Allah so ka kazninel, dova ajeti. Odija, sa te phena pazina, i o listo garaval. Garaval. Na, mo phral. Čitin sa o listi. Pa ka dikhe so avo ki avo. Na valjani amen te laha ko to Kurani odova so amenge pasujnela amen. Na. Valjani te le celokupno. A sa i tu ko dova šukar. Vallahi, billahi. Sa so isi ko Kurani amenge šukar. Sa. Soske amenge odova šukar imeske. Ali amen so na čhiva odova ki praksa, odova niko nane amenge krivo, phralalen. Ani bitka na Hajber, sahabija hine but, but bukhale, ratuinde, borba keren. Na hine len but, but divesa maro. Pa so kerde, pro hade kala e jekhe here. Ka čhina le, hem ka kerava le, hem ka hasa le. Čhinde here, hem čhite ko odola kazanja bare te kerava pe. Kana dikhlja o pejgamberi o Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem, so čhite here andre, kana dikhlja pe na, e muslimanjenge kova masi haram. Here o muslimani te hal haram. So kerde on, lile o kazanja mirinde. Sa čhorde. Sa fordinde. Soske čhite o hadisi odma ki praksa. Amen avdive isi amen halali, elhamdulillah. Ali amen pandža ko haram tas. Soske pojeftino. Jekh evro pojeftino. Primer te dav, le sudžuko 5 evro halali, okova so nane halali 4 evro. Amen džana, ano 4 evro pojeftino. Le poskupo, hem de poskupo. Soske hinan posigurno. Pučle pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: O ja Resulallah, amen keraha dove, aba Allah na priminela amenge. So phenela o pejgamberi? Ha, hem pi halali, te dove ka aven primime. Odoleske kana kere tu dova, Allah na priminela, soske has haram. Has haram. Odoleske, merin inšallah ko šukaripe. Dikh te has halali, pa ka dikhe te dove ka aven primime inšallah. Valjani te džana, phralalen, muzika ko islam harami. Niko našti phenel halali, si nane niso dokaz. Muzika ko islami harami. Bijava muzika i ko islam harami. Phralalen, amen bijandam sar Roma. O vilo romano but khelavno. Samo so bijanđelo čhavo so keraske amen. Te khelalo čhavo. A naročito o babe. I bab, hajde ko unuko, khel, khel mo čhavo. Ka khelalo čhavo, ka khelalo. Ka khelalo. Soske tu sikavel dova. E, akana ko tu tikni pe, sar bajo, o kaša džukharđal. Odoleske muzika i harami, phralalen. Vallahi, o mo phral, tu so isi tu brada, hem ti romni so i ti šamija, ma dozvolin tuke te dža ko to bijava. Ma te khelen o sveto te brada, hem ma te khelen o sveto te šamija. So phenen akala so nane, na falini pe, na keren ibadeti Allaheske, a džan ko bijava. Hem dikhen okole brada, tu bre jazik tomaske. Sar be akava brada, be, nane šukar tano. Okija pa šamija, ko svrdo dela okija ko bijava. On phenen, a hem ovake harami. Hem okoleske so le brada, isto harami, hem leske da, i ov na muslimani. Aba len ki hajgara tut. Soske tu isi tu brada. Soske tu pratine sunet pejgambereske sallallahu alejhi ve sellem. A ko bijav dža. Nane to tano tano. Ma melakeri slika islamiski. Posminđan akava drumo, neka uke ko hajr. Aba ma ker krivina. Džane kana vozine auto van pravo, tu si o dženet. Ako nikloven, našina ko dženet. So na ti kere, mora pale ko auto van te irine tut. Soske o teo dženet, samo vozin pravo ka stigne, inšallah. Aba ako niklinan levo desno, nikad ko cilj našti ka rese. Odoleske ma dozvolin tuke te dža ka asavke muhabetja, hem o sveto te len tu ki hajgara. Te hem. A so phena amen? O, mora te dža, bre. Soske? Pa mo kako, bre, kero. Mo dajo, mo ujko, sa phenen. More, mo sastro kero i romni, ma puč, ka mukhol ma. Sa te na džal i romni ko po dad ko bijav. Zva nemoguće ko Roma. Ka holjanen, vallahi billahi, blago tuke, blago, ako holjanen sebepi odoleske. Blago tuke, blago. Pošukar on nek holjanen nego gospodari toro. Aj pošukar. A so, bro, na be, me sebepi me kakosko mora te kera bijav. A to kako jekh puti ko bešalo. Pa možda valjani leske navigacija, ta on tute se na džanel kaj bešalo. A tu sebepi lesko bužum kere bijav. Na, pa. Muk sa, ker ibadeti Allaheske subhanahu ve teala. E odoleske, mo phral, tu so isi tut brada, tu so isi tut šamija, čhinavo bijava, čhinavo kreditija, čhinavo morja. But džene akana avgust ili juli, kana isi tumen ferije tumen, pa ka džav ani Crna Gora. Ano Hrvatska, ka džav kala me romnja, me čhave, ka džav amenge ko more. A kate garavela, subhanallah. A kate uravela te na dikhela niko. A odorga ko more ka dža, ka uravela sar te dikhen. Sar odova? Sar na ladža, subhanallah. A džanel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenel jekh hadisi: Ako na ladža, ker so mange. Ako ladža, pazin so kere. A tu na ladža. Okova so džal ko more, pe romnja, pe čhavenca, vallahi na ladžal koto alo. Jekh, hem valjani te ladža koto manuša, subhanallah. Valjani te ladža koto manuša. Odova i katastrofa. Katastrofa. Odoleske, o mo phral, o mi phen, čhinav o more. Čhinav o rakije, se sa odola i šejtanske buća. Sa odola i šejtanske buća. Odoleske molina Allahe subhanahu ve teala te pašakerel amen ko amaro din, ja Rabbi. Ka molina Allahe subhanahu ve teala te kerel amen koto kola razumne manuša, hem koto kola so kera ibadeti Allaheske subhanahu ve teala. Molinen Allahe, se vallahi ov adžakerel tumari molitva. Ov adžakerel tumen, hem ov džanel so i tumenge potrebno. Ka del tumen, samo adžakerel tumen, te roden. Pa te del tumen. A roden vallahi pravo drumo. So amen molina? O Allah, de ma dokumenti. O Allah, de ma kher. O Allah, de ma romnja. O Allah, de ma čhaven. O Allah, sa kova amen roda, amenge potrebno. A te rode koto Allah: Ihdina siratal mustakim. Uputi ma ko pravo drumo. A ko pravo drumo isi tut hem pare, hem kher, hem životo, hem drame, hem sa. Samo rod pravo drumo. Ote isi tut sa. Amen roda katar, amen na roda katar. Amen roda koto manuša. E, ka de ma 200 evro, ka de ma 100 evro, ka de ma 1000 evro, ka de ma 2000 evro. Muškalo tu jekh puti, duj, trin, ka pam si tu mandar nešto. Dosadina pa manuš. Hem na džanav kote lo, phale, phale si tu. Ama na rode okolestar so nikad na dosadini. O Allah čak isi le ćefi te del. Te del. Ama tu de Allaheske, o Allah ka del tuke, mo phral. Inšallah ka ačhova kate, ka molina Allah subhanahu ve teala te pomožini amen ka kava islam, ja Rabbi. Te ova iskrene, ja Rabbi. Te kera ibadet Allaheske subhanahu ve teala iskreno. Hem ma bistren, o islam nane so amenge pasujno, nego islam tano odova so kerđa lo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Akava tano islam. Pa te mangran huli, te mangran nikel, odova tano. Subhanallah ve bihamdik, ve ešhedu en la ilahe illa ente, estagfiruke. ينادي فؤادي بليل السكون، بدمع العيون، برجع الصدى. لك الحمد إني حزين حزين، وجرحي يلون درب المدى. ولولا الهدى ربنا واليقين، لضاعت زهور الجراح سدى. جراحي وماذا تكون الجراح؟ أليست جراحي هدايا القدر؟ أليست جراحي هدايا القدر؟ إذا ما ارتضيت يطير الجناح، يكحل بالنور عين القمر. لك الحمد في الليل حتى الصباح، لك الحمد في الصبح حتى السحر، لك الحمد في الصبح حتى السحر. جراحي وما لي جراح سوى ذنوبي، فكيف أداوي الذنوب؟ ذنوبي، فكيف أداوي الذنوب؟ ذنوبي، فكيف أداوي الذنوب؟